Idanon mi manen kakabsat iti nabara nga panang welcome kada kayo. Anyaman ken sadino man iti ayan nyo kakabsat. Agrugin daytoy klase tayo nga repasuen tayo manen iti Sabbath school lesson tayo. Katagyaman tayo agsipod ta inted manen ni Apo Dios daytoy nga gundaway. Tapno kabsat ket agkakadwa tayo. Ket daytoy nga panagkakadwa tayo, simbolo dayjay agdamet kada tayo. Nga ayat ken dadagsen tayo a makipaset iti trabaho ni Apo Dios. Uray pay iti Sabbath school class nga pakikamkamengan tayo. So nga welcome kakabsat. At datayon iti lesson number 4. Ket no makita tayo kabsat nga manipod iti lesson number 1, lesson number 2, ken lesson number 3, nakita tayo nga dayjay atarigagay ni Apo Dios. Dayjay pannakirelasyon tay ken kuana. Kay ayok mausar-usaren. Dayjay panangi-translate dati Ilocano kakabsat. Dayjay panaki kayamet. At dadayjay asibibiyag nga panakirelasyon tayo ken ni Apo Dios. Ket iti kayat ni Apo Dios dayta a relasyon tay ken kuana ket dumadakkel ket dumadakkel. Agyaman tayo kakabsat. Tani Apo Dios isumanen ti mangidalan iti panagadal tayo. Dawatek nagkararag tayo. Bendito nga Diyos, kadaytoy nga oras. Pinilim nga aldaw, agkakadwa kami, Ama. Tapno, adalin mi daytoy lesson nga inadal mi kadaytoy nga lawas. Tapno, maalam mi o Diyos, digijay nga importante nga leksyon. Nga intuno umay nga Sabado. Ije klase mi Ama, mabalin min tumet nga ibingay kadagiti sabsabali, daytoy nga ingkam inadal. Dawaten mi nga rudo Diyos, nga sika iti makiadda kada kami, mangbendisyon kada kami. Tapno daytoy nga leksyon, ket saan milaeng nga maawatan, no diket di, dagiti importante nga itedmo kada kami, agbalindamet apaset, iti panakirelasyon mi ken ka. Agyaman kami launay, itinagan nga po mesos dinawat ni digitoy. Amen ken amen. Iti title kakabsat, iti lesson number 4, Akem ti Biblia. The role of the Bible, kadaytoy kakabsat nga adalen tayo anya. Dayjay idadakkel iti maysa a panakikayamet tayo ken ni Apo Dios. Anya dayjay paset daytoy nga sao ni Apo Dios dadalin tay tatag Biblia. No rabiin ada kami toy kwarto da Darwin ken ni Alpha ken ni Eli. Ag-worship kami. Dayjay apok nga 1 year and 4 months na, into no ag-worship kami, iterami din na kunana. Santo ag-aksyon kakabsat. Little as she is, ni Rafael Eli, ket amunan nga ikanta, read your Bible, pray every day, and you grow. Iti adalin tayo kakabsat ket kitain tayo. No apay nga importante daytoy Biblia iti pannakaadda, iti dumakkel a pannakikayamet tayo ken ni Apo Dios. Iti paset nga mayulo ket masarakan kakabsat iti Hebreo 4 versikulo 12 na isurat ket basaen tayo. Ta ti sao ti Dios
nabiyag, ken napigsa. Ken natadtadem ngem uray anya akampilan adwa iti tadem na. Ket danunen nang agingga iti paglasinan ti kararwa ken ti espiritu. When ken dagiti nagsusuupan ken pata ken nagasiglat a mangilasin kadagiti panunot ken panayem iti puso. Anyan kakabsat. Tapno maawatan tayo, dahi akam, the role of this Bible, iti panagdakkel tayo. Kitaan tayo dyan baga na kabsat. Nga daytoy nga sao ni Apo Diyos, ket nabiyag, it's living. Daytoy nga sao ni Apo Diyos, ket napigsa, it is powerful. Daytoy nga sao ni Apo Diyos, natadtadem ngem dayjay kampilan nga dua iti tadem na, a double-edged sword. Ket usaren ni Apo Diyos, daytoy asauna, nga mangdanon kakabsat, iti kaunggan, iti panagbiag tayo. Ket gaputa man nakabalin, gaputa ang nabiyag, daytoy nga sao ni Apo Diyos. Tasao nga rod ni Apo Diyos. Adda iti pan nakabalin na, nga balbaliwan na, uray pa'y di katatangkenan a puso iti maysa a managbaso. Idi na panalawas, inusar tayo dyan new start. Pinilik kakabsat, dahi letter T, nga isu dahi temperance. Naadal tayo nga dagayam iti adda kada tayo, nupilyin tayo, nga isu iti mangparangay, dahi panagdakkel, iti panakik kamayet tayo kini Apo Diyos. Anya dahi, panagpakumbaba. Agamit iti balakad kakabsat direksyon tayo iti napanalawas. Nga hantay kumanga pilyen, hantay kumanga pastraken. Dayjay akababalin nga mangdadael met. Dayjay panagdakkel iti panakirelasyon tayo kina Apo Diyos. Gaan niya dayjay? Kina tangsit. Itata nga lawas. Usarin tayo manen dyan new start. Iti letter nga usarin tayo. Dayjay letter N. Nutrition. Iti taraon, importante iti panagdakkel iti maysa a tao. Iti taraon, ket maala tayo kakabsat dagiti sustansya nga kasapulan iti bagi tayo. Ni Apo Jesus, ilusar na iti sao ni Apo Diyos. Ngam panang dahi ko na tayo panangabak na ken ni Satanas, iti sinulisog ni Satanas. Iti inbagana na isurat. Saan agbiag iti tao, iti tinapay laeng. No di ket di, iti tunggal sao, nga aggapu iti ngiwat iti Diyos. Men, sikaken iti siya, shall not live by bread alone. Kasapulan tayo, daytoy sao ni Apo Diyos. Iti leksyon tayo kabsat, ket adamanen ti talo nga paset na. Umuna nga paset. Tapno maaddaan tayo, iti dumakdakkel apan nakikayamet iti Diyos. Kasapulan iti Biblia, nga mangtaraon kada tayo. Iti Deuteronomio Kapitulo 8, versikulo 3, kastoy iti inbaga ni Apo Diyos. Ket no puna pakumbaba ka, ket pinagbisin ka naka, ket tinaraunan naka iti mana, asaan mo pa'y idi nga ammo. Uray dagidi ammam sa anda nga naamuan,
tapno ipakaamuna ken ka a tao, saan laeng ati kanen iti pagbiagan, no diket iti suamin arumuar iti ngiwat ni Jehova, iti pagbiagan iti tao. God likened dayjay sa una kadayjay insagot na nga mana. Agsisim na ludsud tayo no kwa, anya iti kaipapanan na di mana. What's the meaning of mana? Actually, kabsat adda ditoy, ito'y nga text. Idi nga into din ni Apo Diyos di mana, na panda nagpidot. They went together. Di kunana, nga saan nyo pa'y nga am-ammo dayta nga mana. Uray dagiti naganak yu idi. Saan damit nga am-ammo dayta nga mana. Iti meaning na di mana, diya mo. That's the literal meaning iti mana. I don't know. Kapay, arig na kumanya, agkakadwa tayo. Kabil tayo nga, adda tayo nga sangaribo. Apan tayo kabsat, ijerwarti tulda tayo, go out of the tent, iso ti order ni Apo Diyos, nginusar na ni Moses. Iti balakad ket adda iti inted ni Apo Diyos nga kanen tayo. Ket remor tayo. Ket gapo ta first time tayo nga nakakita dayjay nga taraon nga naited ni Apo Diyos. Idi nga mangala ramana, apo na yun, ti kananam na. Mangala ka, apo na yun, mapnet ka. Amaamin tayo, agsidaaw tayo. Agsisin na ludsod tayo. Anya, itinagan daytoy. Maybe siguro kayo nga to, anyanagan na daytoy, anyanagan na daytoy. Gapo ta saan tayo nga ammo. Kuna na, saan mo pa'y idi nga mo? Uray digiti amam saan damat anamuan. Iti sumbat ko, iti sumbat mo, tadyak ammo, di mo maammo. No saludsudak ken ka, anya nagan na daytoy. Ti sumbat mo, jak ammo. No saludsudem met kanyak, anya nagan na daytoy, jak ammo. That is the literal meaning of mana. Nga manyalakit din kakabsat din bagana na Apo Diyos. Tapno ipakaamunakin ka. Sika, ganiti siya. Akas iti pananggi pakaamuna idi nangited iti mana. Nga iti kunana, saan laeng ati kanen. Not bread. Not only bread. Wen kasapulang kayo ti tinapay. Wen kasapulang tayo ti Ilocano iti inapoy. Mamatam sa. Hangay bagbagan ni Apo Diyos nga ikatem dayjay tinapay, ilaksid mon dayjay nga inapoy. Haan. Laglagipin nyo kunan, you know that men shall not live by bread alone. Adda ti taraon mo. When? Tayo iti kararag tayo kat, Apo, give us this day our daily bread. Kasapulang tayo, physical, kasapulang tayo, iti taraon. Letter N, nutrition. Ngem, masapul nga no kasano iti panagbisin ko, kasano iti panagtarigagay ko, amangan kadayjay ataraon. Iti ibagbagana ni Apo Diyos, adamit dayjay sa una, nga aggapu mismo itingiwat na, nga ipatag tay kuma, anapatpatagpay, ngem titinapay, ken titaraon. May kaduang nga paset kakapsa. Tapno maaddaan tayo, iti dumakdakkel, apan nakikayamet iti Diyos. Masapol nga usaren tayo iti Biblia akas may sa aman nakabalin nga igam
a kontra iti kabuso. Denggan nyo iti kunana ni Ellen White. Iti Great Controversy, page 593. Satan employs every possible device to prevent people from obtaining a knowledge of the Bible. For its plain utterances reveals his deception. Anya terami din na Satanas. Gaputa isuna iti ama, the father of deceptions. No siya ken sika, ket saan tayo nga adalen agtaraon iti saon ni Apo Diyos. We are candidates to be deceived. Dadya ko na tayo niya, little knowledge is dangerous. Ang sipod ta adad to, sa una po Diyos. Ngayon kabsat ko, no saan tamet, akanen. Anya nga rod, iti serbina, day nga taraon, nga ited ni Apo Diyos. Arig na, no gumatang ka iti tinapay, I would advise you, inukitam day supot na, dadjay na ikabil atag, kuna na good until that expiration date na. Itaramidam akit gaputa ginatang mon, you will have to consume it on or before the nga date nga inkabil ja manufacturer apanangan mo. Ket no kitaan tayo kakabsat. Iti panangan tayo. Ikan na tayo ni Apo Diyos. Dahil sa laknib, nga usarin tayo, kalasag, nga usarin tayo, nga maamuan tayo, dagijay apanangalilaw, pangsulisog ni Satanas kada tayo. Apan tayo kabsat dagijay panakasulisog ni Apo Jesus. Mamitlo. Una, tinapay. Kunanan ni Satanas, aramidam di kitang bato na bisingkan, 40 days and 40 nights nga di ka nanganan. Kabailam, ibagam nga si anak ti Diyos. Tinbaga na ni Apo Jesus, men shall not live by bread alone. Idi nga ibaga na, agrukbab ka kanya. Imbaga na ni Apo Jesus na isurat, saan mo nga sulisugan iti Diyos mo. Anya, iti bagbaga na ti lesson tayo. Ni Satanas, usarin na, digiti amin, akayat na nga usarin. Tapno, maalilaw na tayo. Ngem, babaen, iti panakaammo tayo. Kasano? Panagbasa tayo. Iti saon ni Apo Diyos. At danto, iti salaknid tayo. Ta iti inbaga, ni Ari David kabsat. It is Salmo 119 verses 11. Naisurat, basahin tayo. Ta saom indulin ko ito'y puso. Tapno jak agbasul ket ka. Iti panagdakkel kakabsat. Iti panakirelasyon tayo kanapo Diyos. Masursuro tayo ko mga idyanan iti baso. Parmeken iti baso. Ket gapu iti sao ni Apo Diyos. Your word I have hid in my heart. Kasano? When tabasaan tayo. When ta-memorize tayo. When ta-ipapuso ken usarin tayo iti panagbiag tayo. Mabalintay to nga ibaga akas ken ni Ari David. Tasaom indulin ko dito'y puso. Tapno jak agbasol ken ka. Maudi apaset ti lesson tayo. Una nang kabsat. Tapno maaddaan tayo iti dumakdakkel apan nakikayamet iti Dios. Masapul nga maimulat tayo iti
Biblia. Agyaman nakakabsat, agsipod ta, ijay Candon City Church, idi naudi nga Sabado, iti bulan iti Marso. Sinilibraran da kakabsat, dayjay 108th anniversary. Kat nagpintas kakabsat, dayjay theme da, iting kabil da kat growing in grace. 100 years. Anyan kakabsat, nga nagpintas anya, nga dayjay nga in kabil da kakabsat, nga iti uneg iti sangagasot ket 8 nga tawen. Dayjay apamati dagiti kakabsat tayo iti Candon City Church na iramot da iti pamati ket dumadakkel da iti parabor. Kasano? Ti sao ni Apo Diyos isu kakabsat iti ayan iti pundasyon. Isu nga dayjay theme tayo kadaytoy nga 5 years. Integrated formation, grounded in the Bible. Focus on the mission. Ket maamuan tayo kakabsat nga intuno agtaraon tayo iti sao ni Apo Diyos. Intuno usaren tayo iti sao ni Apo Diyos akas igam tapno isaranget tayo kadigijay nga sulisog ni Satanas. Dayta nga pamati nga inted ni Apo Diyos kanyam ken kanyap na iramot umununag nga umununag iti tunggal aldaw nga maki kadwatay ken ni Apo Diyos babaen iti sauna. Laglagipin nyo kapsat adalin tayo panakikayamet relationship. No awan iti communication iti dua nga agayan ayat. Anya ngay iti mapasama. Either dayjay nga relationship ket matay wenno kumapso. Ni Apo Diyos inted na daytoy sa una. It is just like a love letter ti Diyos kanyam ken kanyam. Nga intun no adalen tayo daytoy sa una. Dayjay inbaga ni Apo Jesus. Ket maamuan tayo, petpetan tayo. Anya di inbaga na. Iti Juan 14, versikulo 6. Ni Jesus, kunana ken kuana, siya iti dalan, ken ti pudno, ken ti biag. Awan umay ken ama, no di magna kanya. One author said, no adda kumang kakabsat iti maysa nga panait, ket iti tunggal balikas daytoy sao ni Apo Diyos ket ubunen dayjay nga panait. Maamuan tayo nga iti sentro dagijay nga sao nga inbaga ni Apo Diyos. Isu dayjay ayat ti anak na nga ni Apo Jesus. Kunana ni Ellen White, it is Testimonies to the Church, Volume 5, page 704. There are minds of truth yet to be discovered by earnest seeker. Ni Apo Jesus inyarig na digiti agsapsapul ti kinapudno. Kadigjay nga treasure hunter. Dakano dayjay may isang agtaltalon. Makitaltalon lang. May sangal daw, nadalapos na iti maysa nga natangken nga banag di uneg
iti taltalon, jo nagtidaga. Idi kalyin na nakita na, nga adda iti nailumeng, nga napatag nga gaman. Tinaramin na kinaluban na, nagawid, inlako na ang amin nga adda sa nikwan. Anya panggap na, tapnugatangan na jataltalon. Saan nga da jataltalon iti importante? Iti importante, dayjay indulin na, nakita na, kinaluban na, gagamang the treasure ijay nga feel. Digital tanon, bonus lang ngayon ng kakapsat. Tapay, what matters most is the precious treasure. Isungat ipagpaganan ni Apo Jesus, iti tungkal alaem daytoy Biblia kakapsat. Tasao nga rod ni Apo Diyos. Inusar na digijay nga lalaki ken babae nga nangisurat iti 6 nga liblibro iti Santa Biblia. Dayjay nga nangibalikas kadakwada. Nga Diyos nga Espiritu Santo isumet kakabsat iti makipatang kanyam ken kanya. When we allow God to speak to us through that word. Umay kadatayo dayjay tarigagay. Nga iti tunggal bigat, anyaman nga ingkabil mo kakabsat. Nga oras nga makikadwa ka kini Apo Diyos. Arig na sika dayjay nga agminminas. Saanen kakabsat? At dagamin di kitag binminas niya. Dagayim ko dito, ang ko ibagbagay di bari o si dagla dito. Nagabroad di asawa na piman. Nagawid di asawa na. Nagabroad da nga sang kapamilyaan. Nagawid dan. Ket wen si mayat ti biagda, ngem saan akas di panagrang ay, iti adda iti abroad na. Tapay, daytoy agayem ko. Adda iti obsession na dayjay agminmina. May sangal daw pagkupina siya. Pastor, takitan dayjay ko na. Minminaag. Idi kita apo na kong unag. Kasanungay ka unag na. Naunag ang pastor ko na. Adda pa yung ti generator mo susurat nga mangkaras ka dayjay danong. Kasanungay nga mo nga dati. Ay, adda pastor ko na. Ngam iti pamatik kakabsat. Ta iti sapsapulan digitoy nga treasure hunter. Digijay nga rod Yamashita gold. Balitok kano nga inbati digiti hapon. Kaano? Idi World War II. Saludsod. No idin ket agtartarayan digiti hapon. Awit-awit na dikit na ikadado nga inunong da nga balbalitok kananyamang pa. Ket kayat da nga idulin. Yun ang ikabil da dikit mapa. Nang ikabil da iti sinyales. Nang ikabil da ti anyaman kakabsat. Nga mangipalagip to kadakwada no ayan da gyan ang ilumbangan da. Isalutson. Kasanok kaunag. Iti makali. Dayjay agap apura nga kamkamaten ti kabuso. Kasano? Da ka di bakho da idi? Awan, itatag kalikan da bakho. Ada ka di ti simintudang ibuyat da unig idi? Patsyak awan. Kasano? Kaunig na. Ngam gapo ka da obsession da kakabsat. Piman nakadadon iti no papay. Piman nakadadon iti nagrigat. Apay, agsipud ta, agsapsapul da, kadayjay awan, asapsapulin da. Ngem dayjay asao ni Apo Diyos. So dayton, adaminas na. Minas ti kinapudno, nga iti tunggal panagadal mo arig na agkalkali ka.
ket masarakam, ket bumanang, dayta ana espirituan apanagbiag. Niari David kunana di Salmo 33, versikulo 4. For the word of the Lord is right, and all His works are done in truth. Dahiti kumang kakabsat, iti pagbalinan tayo. Dahiti inbaga ni Pablo, kadagiti kakabsat tayo, iti Tesalonica. Umuna nga Tesalonica, 2, versikulo 13. Ket gapumet ito'y agyaman kami adi agresat iti Diyos. Anya pagyamanan ka Pablo. Kadagiti kakabsat tayo di Tesalonica. Unana, ta idi inawat yu kada kami iti sao. An na ipabaga iti apo. Inawat yu asaan la akas sao dagiti tattao. No diket kaspudno asao iti Diyos. Nga nangaramid met kada kayo amamati. Anyan kakabsat nga nagpintas nga kababalin dagiti kakabsat tayo di Tesalonica. Idi nga inted da Pablo digiti nga sao inawat da. Saanen nga sao ni Pablo no di kedi sao ni Apo Diyos. Inawat da. Tamuda nga sao ni Apo Diyos. Ket kunana, which also effectively works. Dayjay panangawat da kakabsat, nagaramid dayjay nga sao ni Apo Diyos. Kadagitoy akakabsat tayo iti pamati iti Tesalonica. Balakad ni Ellen White. Iti Education, page 260. It is one thing to treat the Bible as a book of good moral instruction, as to be heeded so far as is consistent with the spirit of the times and our position in the world. It is another thing to regard it as it really is, the Word of the living God. The Word that is our life. The Word that is to mold our actions, our words and thoughts. To hold God's Word as anything less than this is to reject it. And this rejection by those who profess to believe it is foremost among the causes of skepticism and infidelity in the youth. At ako man, di kababalin tayo. Akas di kababalin, dagiti kakabsat tayo, iti Tesalonica. I'll summarize, dayjay nga kababalinda. Isu di kanta, dagiti heritage singers. God said it, and I believe it, and it's good enough for me. Gapot tapat tayo nga daytoy ket sao ni Apo Diyos. Si bibiyag, adapan nakabalin na. Ket awaten tayo daytoy nga saan nga sao iti tao. Dayta nga sao ni Apo Diyos. Agbungan tumay, dayjay trabaho iti pamati, iti panagbiag tayo. Anya inadal tayo? Letter N. Nutrition. Dayjay akam iti Biblia sa uni Apo Diyos, iti panagdakkel, iti panakikayamet tayo kini Apo Diyos. To summarize our lesson, naadal tayo kakabsat, nga kasapulan iti panagdakkel, iti panakirelasyon tayo kini Apo Diyos. Bigbigen ken amuan tayo, iti akam, iti Biblia. Umuna, ti Biblia nga sa uni Apo Diyos, taraon iti kararwa. Mikadwa, ti Biblia nga sa uni Apo Diyos, man nakabalin nga igam, nga isu iti usaren tayo, nga manglaban
iti sulisog ken baso. Mikatlo, ti Biblia nga sao ni Apo Dios isu iti pundasyon. It is the rock. Nga inton no dayjay pamati tayo nga arig na maysa nga balay nga napatakder iti bato. Umay iti bagyo. Umay iti angin. Umay iti layos. Praise the Lord. Dayta nga pamating saan to nga matataal. Tapay, ti sao ni Apo Dios adda nga isum iti nakaipundasyonan dayta nga pamati. Agkararag tayo karusan. Agyaman kami Ama. Tainted mo daytoy napateg na sao. The Holy Bible. Agyaman kami Ama. Tadaytoy nga saom isu iti taraon iti napspirituan a panagbiag. Agyaman kami Ama. Tadaytoy asaom isu ti mabalin mi nga usren akalasag ni. No umay dagiti panulisog panligalilaw iti kabusor kadakan. Agyaman kami Ama. Tadaytoy nga saom isu iti ayan iti nakaimulaan iti pamati ni. Ikan na kami nga o Diyos dayjay tarigagay. Akas dayjay panagbisin mi iti napisikalan at araon. Ikan na kami man Ama iti panagbisin may kadaytoy asam. Pudno dayjay kunan ni Apo Mesos nagasat dagiti mabasin ken mawaw gapu iti kinapudno. Tamapnek danto. Peneken na kami nga rudo Diyos. Agyaman kami launay. Itinagan na po ng Jesus. Amen. Kinamin. Into no umaying lawas, iti adalin tayo kabsat, iti lesson number 5. At datay tupay lang iti letter N, nutrition. Ngarod, dadalin tayo tupay lang iti sao ni Apo Diyos. Kas lagi ka na mi nga ibagbaga, the outline iti lesson number 4, iti lesson tayo itata, mabalin mi nga itad kada kayo kakapsan. Agyaman tayo na Apo Diyos, imbag, arabiyong, amaamin, kakapsan.